Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini gue mau review dan unboxing sepatu Delta Boat 6 inci. Kemarin gue beli rank harga 200 sampai 300 guys ya. Gue rencananya mau buat kerja, tapi cocok ya buat kerja dengan buat jalan-jalan cocok. Kita buka ya. Sambil membuka, saya ingatkan ya bahwa subscribe untuk mendukung channel ini, karena subscribe itu gratis ya guys. Subscribe itu gratis, dan like, komen di kolom komentar, karena saran dari kalian itu sangat penting ya guys, karena saran akan membangun mental, membangun kreativitas kita. Oke, kita buka Delta Tactical Boat. Kardusnya agak banyak dikit, gak apa-apa, ini sepatu. Oke, ini dia sepatunya. Saya beli ukuran 41. Oke, ada plastiknya. Kita buka plastiknya ya guys. Kita buka. Kita buka. Oke, ini dia sepatunya yang 6 inci itu ya guys. Saya beli yang 6 inci. Kalau yang tinggi itu berapa inci ya? 8 inci ketinggian nih, kayak tentara lah. Ya, ini dia. Ini buat touring, buat kerja, buat jalan-jalan, mantap ini. Oke, rapi ya guys. Untuk lem-lemnya juga rapi, gak ada yang cacat. Jahitannya juga rapi. Coba dalamnya ya, kita coba dalamnya, lihat kayak apa. Ya, ini kayak velcro gitu ya guys. Ini resletingnya pakai YKK ya, kayak YKK. Resletingnya kecil ya guys, kayak resleting celana. Busanya lumayan tebal ya guys, tebal, ukuran 41, made in USA. Made in USA apa Cina ya ini? Kalau tahu dia komentar di kolom komentar ya guys. Ya, kertasnya dibuang aja kertasnya. Ya, ini masih ada lemnya tadi, masih ada lemnya sedikit. Bagus, lumayan bagus, keren guys. Ini ada lemnya, sisa lem, tapi nggak apa-apa, nggak mengaruhi, rapi. Sekarang kita mau coba pakai ya guys. Kita coba pakai. Oke,
let's go. Sekarang kita mau pakai sepatunya ya guys, pakai sepatunya nih, dipakai nyaman kagak, coba dipakai. Busanya mantep guys, tebel ya busanya. Dan sambil memakai sepatu, tidak lupa saya ingatkan ya guys untuk selalu subscribe di channel ini, karena subscribe itu gratis, kata Hatta Halilintar ya. The subscribe itu gratis guys, jadi subscribe itu gratis. Untuk berlangganan video ini cukup tekan tombol merah subscribe dan aktifin loncengnya ya guys. Untuk like dan komen diperlukan untuk saran dan kritiknya guys ya. Oke, kita coba berdiri. Oke, mantap guys, mantap. Oke, sekian video dari saya. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.